Topi baru Cina. Kleng. Awak matado. Baju oren, topi oren mesti kleng norak Cina. Ais, ading kangkain si topi ya. Karena cium omang tuh. Ye, bang tetap berjaga Ci bawa pabrik nih. Siapa tawang Ci? Si pemain kaya Cina. Topi baru ben. Oh di PLN. Beh, luwung tah di PLN Ci magai. Bawa Ci lapis tah. Apa luwung? Tetap kan cang sing tahan man bibes Ci. Maksud Ci kan? Pedang lemah nongkrong cang Ci.